ออเรื่องเรื่องใบหัวมันเรียบเจนมากใบบาร์มาเสียบแต่หยกล้างมาหมูมีหลังขมายโรบง hiện chân này sấy mà soi mông dương mui mui chân hay hơi bắp này khai sấy lòng bao tè dương khơi đồ của bụng phía khơi cùng không nên khơi mình chắc khơi ấy sấy sấy được biểu tha bị ăn sắt miệng sấy chân nghe nhầm sông tô lo và bông ô này chân luôn chưa để sân nhầm gì hưởng đại lưu ti môi đại nhầm sụ bần khơi về dục lắng thì chạm bông sạc សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូននិងលោកតានិងប្រិយមិត្តដែលកំពុងតាមដានទស្សនារកម្មវិធីរីករាយរំត្រុតនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីខ្ញុំបានវិលមកជួបពុកម៉ែបងប្អូននិងលោកតានិងប្រិយមិត្តសាជាថ្មីម្ដងទៀតដែលមានខ្ញុំបាទសេនជំនួសនិងខ្ញុំពីយ៉ាក៏បានវិលត្រឡប់មកជួបពុកម៉ែបងប្អូននិងលោកតាលោកយាយសាជាថ្មីផងដែរចា៎បាទក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយពីយ៉ាណាជួបហើយកញ្ញាហើយអ្នកនាង
กรรมวิธีอภิวิธีการวิธีนั้นแต่นั้นแหละจ้าบ่ครับกรรมวิธีปานาโดยคลิปมุ่นยืนบ้านยายเคลียร์จังถ้าบ่ซั่นสิรีบอภิวิธีรู้นៅជាគូស្វាមីភរិយាហើយសូមឲ្យមានការចោះសម្រុងនឹងគ្នាអត់ឲ្យនឹងគ្នាបាទអត់ឲ្យនឹងគ្នាចេះអាជាស្រ័យគ្នាទៅឲ្យកុំអាងអីតិចតួទៅស្គៀនជួយបាន ហើយនឹងឲ្យតែរៀនខាងអីតិចអាស្ពានជួយជាបាអាស្ពានខាងនោះអត់សូវដាច់ទេចាខាងច្បាមបើទេណាហើយខាងជួយជាបានឹងឥឡូវនឹងអ្នកសារព័ត៌មានទៅប្រចាំការនឹងភ័យវល់មកចង់ភ័យវល់មកចាអ្នកចាំព្រមមើលអ្នកសេតអ្នកខុសចិត្តខុសខ្លៅមកចង់លោកតាលួយឲ្យឡាក់ទៅមើលតាមសង្កេតមើលអ្នកដែលគេចង់លោតមែនទេគេមិនសូវគេទៅប្រើជួងឆោដល់ប្រជាជនរបស់អ្នកជិតខាងឬក៏អ្នកសារព័ត៌មានទេមើលអ្នកចង់ទៅលោតមែនទេទៅដល់លោតប្រើយកតែម្
ក៏សំណងវោថាបើសិនជាចង់ដឹងថាលូនណាមកវាមិនស្រីឬក៏ប្រុសឲ្យយ៉ាងណាដាក់បំពាក់កាមេរ៉ានេះឯងឡាយស្ពីនហ្នឹងណាចា៎ហ្នឹងមកនេះលម្អមកសំណងបុយខ្ញុំក៏បញ្ជាក់ទៅគាត់វិញខ្ញុំថាកាមេរ៉ានេះឯងដាក់បានប៉ុន្តែនៅលូនហ្នឹងពេលទៅលូនកុំស្លៀកសពុតព្រោះតែកាលណាស្លៀកសពុតលូនទៅហ្នឹងកាមេរ៉ាវាចាប់ជាប់ហ្នឹងហើយចា៎ចា៎បាទ ដែលជាយើងវល់ចូលកម្មវិធីវិញក្នុងរីករាយនេះយើងក៏មានជាកិត្តិយសពិសេសមានរូបភាពផងដែរដែលគាត់ចង់ធ្វើការចែករំលែកតាមរយៈកម្មវិធីរីករាយនឹងទុតបាទប៉ុន្តែមុននឹងយើងជួបជាមួយនឹងភ្ញៀវកិត្តិយសសូមជួបជាមួយនឹងម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីបន្តិចសិន ក្រៅពីធម្មជាតិបន្ទុកមួយវងក៏ពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករពេលហាត់រហូតដល់7.9ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អខ្មែងជាងវ័យពីធម្មជាតិពេលកុំអត់ភ្លៀងដល់គេហាត់ថានភ្លៀងហ្វូមសម្អាតមុខមរុំ VP ធម្មជាតិប្រភពនៃសម្រាប់នឹងសុខភាពមានលក់តាមហ្វាម៉ាឬក៏មកតាមដៃទូរស័ព្ទនឹងពេទ្យបានគ្រាហើយវ៉ាន់មានអីវ៉ាន់រាប់រយមុខដូចជាសម្ភារបំពាក់អនាលិការបស់ប្រើប្រាស់ប្រកបដោយគុណភាពនិងតម្លៃសមរម្យចូលមើលក្នុងពេទ្យកម្មងអីវ៉ាន់ចាប់ពីទីមកឡើងហ្វ្រីដឹកជូនមក20%ប្រាំខែក្រោយសាប៊ូសុខភាពអបអសាទួរផលិតផលថ្មីគ្មានជាតិគីមីផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុន1%បោកគក់សម្លៀកបំពាក់មនុស្សចាស់និងកូនក្មេងប្រកបដ
ជាតិអត់ទេចាចូលចិត្តសក់ខ្មៅឈ្មោះដែរឈ្មោះដែរនឹងឈ្មោះដែរចាបងចាហៅថាកញ្ញាឬកញ្ញាអឺកញ្ញាអ្នកនាង
ចាបងចាដែលអ្នកនៅក្នុងពេញឬក៏អ្នកខែអឺខ្ញុំនៅក្នុងពេញបងនៅចិត្តទីតានចិត្តទីតានណាចាបងចាអឺសពថ្ងៃនេះជាអ្នកប្រកបអាជីវកម្មអីឬក៏ធ្វើតែការងារអីដែរគឺថាងារទីជួយបងទីជួយអត់អាចជួយប្រម៉ូតបានទេការងារអ្វីប្រម៉ូតបងចាចាបាទអឺបច្ចុប្បន្ននេះមានខ្ញុំក្នុងតែការងារប្រចាំថ្ងៃដែរអឺនិយាយទៅមានយ៉ាងណាល្ងល់បងនិយាយទៅអត់សូវមានពេលសម្រាប់ខ្លួនឯងមែនទេតែគាត់ថា ឬក៏វិធីភ្ជុំបិណ្ឌឬក៏គេហៅថា
Ni cho bà già, chà, nước ở bên cho bà già nó nhung tay tay sổ bệnh khơi ở quay để play play. Vì muốn lái vì nhung không mấy nhung sổ bệnh khơi đầm rầy, đầy đầm rầy nó miên chùa quạ chứ, miên khăm áo cho cái bệnh khăm áo cho chùa quạ thấy đầm rầy nó chùa quạ đầm cho chương đầm rầy mũi nó đua bình nhiên khăm áo để đa từ ta đầm rầy nó cho chùa quạ đa từ là hốt hay miên luộc dây chi. Ôm song kháng mà chua nó song kháng bây giờ việc tha mình ở dịch chi mình ở đuôn mình nhiên mình đầm rầy hai cắt phùm này nhóm đuôn nơi hay bên nắng đại dông vô sọc nắng lưu xong đến plin sẽ cuộc xong là ạc cho chị ạ với tay về để dân kê nhá đôi chị mên tên tích đôi chị đăng luôn tích đôi chị vô sọc một tích pin không mê nhận hay về để nhóm châu quay và hai chị bây giờ chân bay nhóm anh chăm bán là bố nhóm chị không ai mình nhận ở không sổ cúng cái miền mở cái hai tha mình chợ đôi của mẹ hiền lập bam hiền ấy chân hết tay cả hạt lập bam hạt ấy hái nhóm của má tè hay mãi nhóm chị nhận snow hụt của xa nhóm chị nhận thợ bông mình hot ấy còn chị nhận snow hụt nhận ở phò sạch của ấy chứ ông phò nhóm chị nhận ở phò sạch mẹ mình được cô đấy còn mưa chị mà mẹ mẹ bạn đây bạn chứng có chị mà ông cơ tu mua nạp tiền mà cha hay có chị ông mà nhận này nhưng sao lại mình là mình bị thua người không có khác có phó hay từng sợi đang ai đang bay đây này này bạn đây bạn chưa được có miền bay này nó còn mưa tới miền sệt tiền mà bong mưa chi hay ở trời ai ở miền bay hay còn mưa cái chi có ở tiền tận động cái tê xong ta chê rồi có tận so tam có bù bờ rán á này khác mưa chi hay có ở vô mà xoay thì về đến thời tục quạt chưa về chân tới quạt khoai của ai quạt chỉ khù mà nhẹ để tham mình tia tận động đôi chỉ khù xem xé nhá cứ quạt vì khi thoa khăn mòn gì tới cha tới ca cà rốt sờ lạnh có khăn mà cặp đai thì sẽ trồng đòi chân mạch nó là bởi dương mơ đi tới tập thể hiện rung sầm rạp dù vừa chôn dù vừa tây sầm mày ở đây bởi dương về rồi đến tháng cứ ru cha mơ bạn đại bạn chơi bạn chàng thầy hỏi chi kẹt chơi hai cái thang riêng nâng chạy và hai cái kết thang riêng thì một gang nó phê chạy là đang kết tục đưa kết tục đưa kết tục đưa kết sau mai ní bởi vì người ta phi rồi tết nên đại kỳ trừ, sau mày nhưng vì không may máu nhưng chỉ không may mình nhảy giọt ai cả họ mà nó dưng khơi to, sau mai tập con quật nè khủ để mơ kê nó có quật họ bạn gái để ôn dậy to, cứ ông mơ chỉ, nhưng tại kêu quật đó bọn mình men để kêu để cho bao miên khủ là chester chester quật chỉ thở mơ kê hay vi chồn, và tại sau mày ông phò những quật chỉ khủ bồ ràng, bởi sân chỉ à so với bông với vai phung lên khung nhà cả đàn. Cái hai sợt đầy dương chà chứ cứ so có sát lắm rụt cũng nụ bè và cô trên máu cứ sát bởi quát phơ rụt bè chậm lại trên máu cứ sát cứ quát chết khổ sọc hay khổ giang đầy nhóm đấng bị quát trả để quát bởi yên bạc phẹp tru tru phẹp bởi quát sạch nông sọc mai tha chụp ấy khá thở nên bởi đá xa ấy khá quát phẹp tâm chỉ rơi rơi xong bây giờ này tiên rừng cô quát quát phẹp nhóm tha chấp bị sạch ong na tới đại dương từ tu và đặt xa máu rồi hỗn loạn bắt chụp bằng đi cơ quan bàn đẹp không vui chớm nhom ai từ tu mê đến bị quan bàn chờ hết bê để nhom chấp còn lại được con xa nữa cứ ông phò hay nâng mạng nhom ông sấy ông phò quan pin nhạ quan cứ chi mà đưa đại cô bôn khăn một phật bổng hay mạng nhom mình pin nhạ bông ôn cột cứ cứ nhom chấp còn lại được con khổ xa nó cứ quan thơ bôn rồ hốt mình đại khơi bu khổ xa mạng nên thơ cả sang tập bồn mà té đại xa thì chết vì mấy lâu nhưng mình đứng hai nhưng chụp phun ai chỉ sợi thì ta anh để khơi lúc clip hai play in real shop play play khơi được thằng cream rồi hô trong trong thôi rồi tích đẹp toàn năng là chụp phun này lượng mẹ mơ bạn ai bạn chưa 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 mình nhưng trong bây giờ thà đưa nó nó cứ như như dạng bật bật cọt miền bật bật cọt lục chấm nó bị thua nhưng chưa đấy sao lại là đi chìm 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 đây xa rồi hàng bên hàng đây còn cái hàng bên kia một cái trong cơ thể bên đó còn cái chùm chùm bọn đám cứ miên chặt tôm miên cừu miên ở trong trong còn cái hàng sọt hàng lồng chả sấy cũng đại khi nhóm chăng bạn mà đại khi nhóm bạn liệt bị lơ tiền mà bạn đại còn liệt bị lơ tiền mà hỏi còn bạn đại đó là còn bạn đại ấy mình vô tới cừu mờ và cừu nó còn nó bị sọt lồng bây giờ mà cái thằng miên ọp xây chẳng hạn dạ bê mà tất cả là hai
chấp đam thu mình và nâng là cừu nâng quật miên và lấy dạng ngà thì nó chia rừng vui để khi nhóm cừu này nó nhóm chụp nâng rừng nâng hay rừng vui tiết mất hẹn nhóm này còn làm bè đồn đó làm bè đồn như lẹ mó gặp dương lốt đôi mình cáp được kinh cụ chứ đây ấy chưa nó chuột mà lờ đầy hay làm viên đáy đây làm viên tại nó có tờ rộng khổ rồi mà còn nó cũng nó bắt sọt bắt lộn bắt tiên bắt ốp hay tay nó có trăm một phẩm à chẳng không chẳng bật dạ thà rừng cừu mơ là sạch đường mực nhóm đi rộp rừng và đồn đàn điệp vào nó cứ yên dàng bật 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 nhóm ca này bị tụt nâng cứ nhóm lọc bạc đầy đầy chà ca châm non nhóm tụt tụt nâng nhóm bà lãnh chỉ mới bong sợi thống mình đang chia bài là việc mất có thẹn về lời khai tới bạn đây bây giờ này và bây chẳng tới một ai nhóm năng chị đâu nhóm vô nhóm tới ở tè ông pro thì chặt tiếng năng đại quật che khang đó khang lồng năng hơi quật ôm ở xây ở nhóm chẳng bàn về chia là hai đây khi chia ai ở như tới bàn mà đó tên thì mình chẳng nhóm chưa chuẩn bị năng ngoài đài mà được chứ này chung bu ở chung người đi mình bàn bài thà riêng trong cảm thi nhóm nó đồng loại lại đồng nhạc chưa tiền sống để của chúng ta đấy còn miền cừu là còn mình chỉ bàn lọt nông đường nông đài và bản thân ba vị tám cứ chỉ bàn lọt và mình bắt chỉ bón đi giang na nông hàng là dùng cho mình từ từ cả hàng đi từ sân chỉ để bàn hai ai từ từ ba rồi tay tay và chắc chắn anh mình đây từ đó biết về đây nhưng tay để khởi ông quạt sọt lòng cái kia đấy cái ca sọt lòng bị bỏ rán cứ mệt ta lơ ca sọc lông cái miên bởi lấy bà cốt miên bởi lấy cái gì chà chà bởi rán cái miên sọc lông hay cái miên cổ thụ hay chà ông dương viên cho cái niềm mà chết miên bởi vì bà cốt hay bị khám mê nhóm nhóm đưa nhóm giấy bỏ ta cái nhóm ta khẳng khỏi với nhóm bộ bị khám mê nhóm gì nè hạt lạc bàm nơi mà tay của mẹ ông ca khám rá để còn miên nơi ở xây cao dương cái lùa mẹ lấy bà mùi về này mỗi ngày sớm chẳng ở Oliro ngày sớm mà cốt chạm thỉnh xìm lên phần biệt chả lên phần biệt khmai bao nhiêu nữa chị tôi tất lên phần biệt khmai dưới hai năng lên gặp bám sao điện cái này dưới chị cùng của mình mà nhé đại diện cơ tha lại na của hoàng ba nó chứ dân hàn đúng đó lên pui một ác nạ mạng một tròn rồi một ác nạ mạng của tam lên phần biệt bao mát là bám từ dương hiền để chân ấy chơi cách quân p tam nữa các bố p dục láng kén mạng kén khèo bọn sấy kén mồm tơ tia dương bị đáng tia chơi bọn chân dương mình tụt đi tia mò rồi mùng mùi mùi chân cũng kênh như thế mà tay mạng phá còn trong là hói cái kênh khèo xẹp tài dục là ăn màu mùng mịt là không ai rô bùng hiện trên là sấy mịt không ai vẽ chốt không ai mò mùng thì tới chốt không ai mò mùng mà xoay mùng dương mùi mùi chân hay khát khơi bọc lên khát bọc lên phẩm phẩm thơm mơ thật sấy kê thật sấy kê hay sệt sệt lòng bao tiền thằng khéo mà ăn chả sao tái tay chộp sao okay. Mơ một bông sấy nơi kênh trung bình nó cứ gọi mình là cái khổ mà tôi ngọt sấy tâm mạng sấy thì khéo máu ở bao thuyền cho một lực nông không cho sao hoàng khéo hả hay dương khơi đô khổ rụp phía khơi cùng khơi mình khơi một lực chắc khơi ấy khơi đô khổ rụp phía một hay bên nó khai kháng dương khơi mình mình đừng ấy nó nhò hay à là vì thay hụp lẫn đó bông mình đừng hụp lẫn khơi mình ta chỉ hụp lẫn rồi khơi trung mình được trung bình khuôn chơi thì thông nữa và bên mỏm tập qua thuyền mang ba ở nẹp hụp mạng bầy hột tất cả ông có chỉ khù để nhung cho mình hẹp bóng bị đàm từ bố nữa có như tất cả ông khơi nhạc khu mức tranh máu chỉ hụt dây nên được nẹ na po khơi hụt dây nên nẹ na po khơi hụt dây nên đây ở bên ông như tất cả ông tới ông có cha thằng nhà ai hay có sẹt cần bắt có tại mọi thứ tam ở đó tiền tiền mọi ạ mình là mọi ấy thằng nhiên bo à sẵn mà ở đó nhung tập vẽ con thì nhìn nhà gì cái tập can chứ nhất là bố can muốn ở nhà để can snow ba mấy cái cá chứ ở đây nhưng lên sao ba người lấy hay nhẹ đại can xong ba mấy muốn những thứ quạt bù hiến kim viên ở tương lai để cái đại tây hiến chẳng mến bây giờ lời lời mồm mồm được ác là hay can bán đấy vì muốn bù riêng mãi nhông to su chi mà to vì ở lô của mỗi lô đo xin riêng bù họp khai chẳng ác là nó cứ can ở đây khmer như được là na tới nhẹ nhàng gì tập bên chẳng lông lông và lại dương cứ ao dương khai tới đó theo ông hay có cha thằng nhà ao hay ông có giải tha tới bên tư tại đây ạ ta có thể tới dùng vài tháng bông phổ ở chân đấy ta bắt đu mình nhìn người ta nhưng mà ta có bật lạc đo tên là một thật ta quên đây ông nó đang ấy ếp ổn đây hay ông cha thằng nào mà ta có lo mà tiết cho
quay nhung bị phong làm quên hết bụng thời thời này đá nhung miền bắc lời chất nhung chỉ mình đẹp đại thay tu bắt lời chất chờ càng khổ xa càng lời chất càng khéo chứ nhưng tu ra công cho ta chỉ mình đẹp đã tu chân đi phải kì chưa chân coi gì nhỉ anh xem nghe nhưng chỉ mình đẹp đại thay nhưng cất khổ xa càng nhưng sảng mạ càng bỏ vì nhung tới khổ xa nhưng bỏ cả gì quá của những người ngay chị mê khổ xa và nhà thật là anh chị mới lấy ra mong lòng cả bất trộm cho môi nằm phanh hà chà chà ta anh là những cổ phanh hà ta về đây bây giờ anh ta anh về dung rư cờ hẹp khuôn lại ở rừng mong chẳng á và ta nghe bí phong tầm phân ý nhưng mà chụp hưởng môi nhưng mẹ rộng thật cũng đã anh sẽ nghe sinh hồi sáng nhưng mẹ rộng thật cũng đã anh cá về đây dung ở tới đó xìm riếp nhưng cô dung mà không nhưng cô dung chất bay màu nhưng xua cũng là những cái ấy kì nhưng xua lục dây đấy nó sòng nên kha lục dây những cái ấy kì mà nhưng dùng thôi những cái ấy nhưng mẹ đóng thay nhưng sinh ngày sinh hỏi khắng á lờ p lục dây xua tha cái ấy dùng mà chất có chất ai mà cô sma dùng về nến cô sma hái làm gì mà anh vô bị tới ấy chờ từ luôn nhóm chờ từ mùi lục dây nữa kha anh vô bị tới ấy lục dây nó quát buôn đây không ông cô lục dây đã cắt buôn là sao mà co tôi có đây không là sao mà co tôi nơi quạt đánh không ngon co tôi nhưng khi chúng mua bán đây quạt ở miền quạt mua nơi không ngon co tôi dưng bọn châu từ đó ngon co tôi dưng hàng hình co hay bắt quay mắt mình ở cái sao tập bình nơi cái đá nó mình miền quạt mùi hay là sao lục dây nó thằng cài anh ha đập lục dây cô smile nhưng pop anh ha anh mà vô bị tới người ta về hái cây trâu thành thật nhóm á bồ ta về lục dây thang hai tay mình vô tới kia nơi khmer nhá kia nơi miền cổ xa nơi cực rong chờ tục chờ vô kia tới đây anh lại bọn anh về tình nghĩa chân ti đi anh nói thứ ba bọn anh vô tới vì nó căng phải dùng khăn rồi về dùng nhung nhung hoặc là khăn hết sạch bị thang nhung miền tu ông căng nhung đài thay bởi dưới gì tới kia đằng sau dưới thay tụi ông ý ý ná chô mơ ý ý ý ná này tìa là cho nhỏ hiền gì nhưng khai cái sau thay bê đánh nâng thì thay anh vô tụi ông anh tật anh vô côn anh tật bột anh tới anh là nà mà thuộc bà bột anh tìa đấy bột anh ọc cám mây vì nâng cô ấy sốc sốc bồng mẹ rõm thay đôi dưng nó không tập chân á bộ phút tóc quay phút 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 nâng cũng co dưng vậy sệt sệt mà tụi hôm hết này đang bị trồ chá chá bu bu nâng vèm ong luộc ôi thuộc vò chân á vô chân tới bị cho bên đây hết sệt tôi biểu tha bịch áo sắt miệng sệt chân á sệt đấy không riêng mơ hưởng không mà hưởng cả mai đấy kia đâu sệt mới cứng chồng hai nhung chi mà đưa đẻ mà đẻ đã chưa mà đưa mình đẻ đã chưa rồi này nhung hồi nhung thọ thường bơ kê nhung thọ kê thơ nhung thọ chụp không ai nhung thọ không ai cho sự thật ấy cục đôi phía mồm anh ấy nhung vậy mình lóng chờ hưởng đẻ nhung chụp tại anh ấy nhung vậy hưởng đẻ chụp mấy thằng mấy nó sập tập về nắng cứ con vậy tha nâng vô trong tờ bên nó cha con vò ở thuốc để biết thế nó kia thang ba rồi mấy cái gì thang vò rồi mà lột chân nữa tụ ong này có chô mà vô nhóm nó chung bị đa chân ra chỉ bị đa đâu trong bờ sạt điện ồn chân ra dạ bị đa chân ra chân ra còn ta lột ở trong vô tờ chân là bị hay còn vò là bên nó còn ok nhóm lên nhìn cả đại cả là có thu bao lang bình sẹp tập về giúp lắm như sập khơi mình được phòng mình nhé lục dây chi buôn óng đa mà cho sẹp tham mà vô nhưng tới đây nhưng ở cam mày cái cô kia này chăm rồi nè về nướng miên mình được phòng mình nhẹ tiết để chun nhưng tới nướng tới chỉ muối cái nia đó là về nướng tới xin mà điểm nướng miên nhẹ chun tới cái như sập thả đào tới để tay sập được cái nia nhưng như sập thế cái như sập thế thì nhẹ đó sẹp cái nia sẹp nia thì sập được cái nia miên coi sẹp tham miên mình được sẹp mẹ mà vô nhưng tới đây kia đào vô tới kê ở đó như tôi chẳng hạn á và bê nhưng mà đó chất nên thật xuống dây này là xong quát chỉ khổ mơ là chẳng cái hai ở mai cũng mà chúng ta dây chui mơ nhưng tính mơ hai đây như sắp tay play nhưng mà cả rãi nhưng mà xuống có vẻ ta nhưng ở cô việc đặt bỏ nhưng kia thì chăm nhưng người và sáng đi phần nhưng ở dụ ấy kia thật là dồi và bê nó thấy bọn thấy nhưng như mình mạng mình cốn nhưng khi mày mai chứ mày là cái mưa chứ có thùng bò về nắng ngày ngày để nhóm việc shop mình hai về dục nên nhóm thấy chơi nhau quỳnh mau còn ba dục nhóm chỉ việc lia được dây chơi nhau quỳnh phần tay nhưng mà con ban chơi như bò không tập đây mình co mày đang mày ọt
phliêng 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 hay mà sát thua phliêng bạn mày bạn đây thả phliêng hay cho vậy hay cô bằng tia cứ lẽ cả nãy tha được ăn kho từ nào ở dương trên mồ nhưng trên ở toàn trên bình cô tôi nhưng về dục quá của chị tôi tới nè đây không cô nó tạm mau hẻm cái ở trên ở hầy tay nơi không ở phòng chế như ai xong ghi cho tới ba này chứ nữa chả phliêng hay chụp hay phliêng thật phliêng kho bọ ở đây mồ đại dương gặp cái tên nè khổ khí kia cái thay dương gì mình chua cái ở chưa dương này tại sao mình hai ca đánh ngâm đỏ cho không chật của này tại một cứ phliêng khăn phliêng là dạp bê mà mong bọn là hốt đó mong bằng vậy là hốt đông tham thì phliêng thì ở rèn đi chúng ta đủ dây chúng ta ơi hay nhầm sống sọc sở bài tam thôi nhầm mọi thu ca xong rồi nhầm thì mơ thai của xa nhầm của bên người ta bởi kể ở cô nhầm thông sân cùng ai vô nhầm tên nè của nhầm thơ mơ thai của xa nhầm mới chân nhất là bố về nâng nhầm chi tranh vì ở cô nó càng phliền cô tối chứ nông bọt nữa miền là xong một giấy chi chanh mà tận phliền mà ông bởi dục chi khô thờ chanh vì cô nó tích mà phót bì ở lại tắt đây cô muốn ở lại xuân cô mà dương muốn cứ ở mình phliền ấy được ở mình phliền cứ phliền là không cô chứ bây giờ lòng thang chùm lại chứ chùm lại khăn luôn hay phê nâng bông sấy những một quả tâm bông sấy những miên nhiên môi để trôn là sự thật quá ta có thể đợt câu mà nhông chứ nghe chứ mua xa mà nì rưỡng lấy ai thì dễ tha bỏ tha mà được dương miên cái cằn ta nhông cửa ai nhưng mà chưa tề còn ta ở quầy đại dương màu hay dương có sầm rõ quá rất bộ dương sầm rõ với ta mà quầy đại kê cho mà nơi một dương cho bằng hai dương ở đơn phía ấy mua chứ nghe là về hai chung sam mình đi bà ta hai nhóm nó biệt đai chứ nó là buồn bà ta biệt là bao dương như thọ bao bông quạt trong không phải cho tôi upside cho một cái đây nó không quen ấy chứ nó biết chơi miên hương ở nhà nhảy chứ nó về nó cứ nhung smok smai nhá đang thủ này chỉ ấy vậy bọc cọt hay nhung cao ấy vậy bọc cọt rất buồn à biệt hai cho bùa hai cái bạn là ôn ở đâm thà តែតាបងជាមកដៃរបស់គាត់ហើយគាត់ជាកូនរបស់អូនស្រីហើយឬមកជំនួនដល់អូនថាយកទៅទុកក្នុងព្រៃហ្នឹងហើយនោះអូនដល់តាមរយៈអីដែរពេលហ្នឹងខ្ញុំទៅវត្តមើលកន្លែងគឺដើមគេដាក់បងស្រីខ្ញុំត្រូវទៅបងស្រីខ្ញុំគាត់មានកិច្ចការអីចឹងគេត្រូវដាក់ទៅដើរគាត់ទៅបួសឬក៏ទៅកន្លែងហ្នឹងសែនព្រេនអុកកិច្ចទៅតាមទីដែលគេដាក់ពេលហ្នឹងក៏គាត់ទៅដល់កន្លែងទីដើមហ្នឹងគឺកូនហ្នឹងចូលបួសមិញហ្នឹងចូលបងស្រី
cho tam giả bong sấy nhưng mà tôi muốn giống như cho không sự thật là bong sấy nhưng cứ cho là hôn mọ chanh mọ mùng cho bong sấy chào bong sấy nhưng mà tôi cắt chỉ cầu bong sấy nhưng sao giả bong nó có chỉ bong nhung phần tai ở luôn bình yên tôi nên cho được bong sấy nhung nữa quạt phèo tha quạt chỉ cầu bao nhiêu đại nhân thọ bỏ bong quạt bây giờ là phải chia nữa nên không thấy đám bay châu áo phía xe chỉ muốn đại chia phèo gì đại chỉ chấn nữa bong mà đây tha tu mình là bong sấy nó chỉ cồn mình bong sấy tê mình mè này mè này cha tam gì tới ắt chơi như là hốt đom tam mà đom bình áo nó ca nó miệt ta kháng hay vậy thì việc bị cồn không biết từ đợt đấy chấn á cha hay giống ắt chưa tê nó ta dưng sờ bỏ vô lần dưng khi mình được đấy ha mình được can là ca sẽ thật chưa im chân chấn bỏ vô lần vô lần muốn ha mình được can là ca sẽ được về ao thì chưa hưởng ăn chân chấn rõ sơ chưa còn sốc mà rồi phía đó vậy ta ha sập chấn là bổn nhưng ta ban mưa nhưng bị phía mưa thật chè ta hưởng nước bật o ta đua mình nhớ nước bật o chứ còn miền phía thì thật chè thật châu bong sấy khuôn ai phải khai mình khmoi mình bơ mình ấy cái thơ bong sấy chấn đó đấy tại ta ban máu vì chỉ ca bật mềm hay quát tang thì tam luôn, khổ về tang thì chui chắn á, tại ở hot bị hưởng ở đằng mau bị chơi thầm miên riêng xe hay ở bên này nhom khai bóng hot nhom ở đằng luôn ai chỉ biết là kề về để nhom đi sọc hơi bộ côn ai sập, cứ bộ côn nước bọc cát thì sập, hay nhom tang tại su hôm nay nhom chui mẹ mà nó chụp đường chân chân, rồi hot đó nhom quay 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 nhí bỏ, nhom đi sọc hơi nhà đang sập nhà nó bọc cát thì sập. Hay nhưng có ta hay đây ao nhưng chưa vừng chừng khổ sai nhưng bằng mũi nè nhưng chưa sắp khơi bằng mũi nè cứ sắp bằng mũi nè vậy bây bây chăng nên bắt bong mà chỉ khổ sai bằng mũi nè nên này tha ao hẹt nó mọc phải môn mồm mọc phải bằng đèn môn tháng bọc côn mà nè nà mũi là chia mà chắc nông cồn khổ sai bằng đèn nó từ từ bắt bong chỉ vẫn chừng ngay mũi chăng nhưng sống chừng còn
bạn càng được thiên hạ nên tôi mình sọc hơn đây nó biết vậy mà mệt bông ở càng được sọc hơn sọc hơn làm cái nhom sôm á còn mấy mình mang niềm tin sọc qua thân niên á bọn đàn chẳng ấy còn cùng tập ôn lịch nè cái sọc hơn ôn ấy còn phải sao bờ sân chỉ bông ôn trẻ càng càng được sọc hơn bởi hai trăm bạch thời đại du sọc với chi không nhom mũi thời để năng lượng thì càng tăng là ចាអញ្ញាចាអាយហឺនេះដែរជាហៀងហៀងកផ្លែងតែសម្រាប់ខ្ញុំវិញគឺរឿងដែរខ្ញុំខូចចិត្តបំផុតចានេះខ្ញុំសុំតបរបស់បងប្អូនជំនុំជាដែលសឹងខ្ញុំនិយាយរឿងដែរលើកទី1ដែរខ្ញុំសុបិនឃើញអ្នកណាគេដែលស្លាប់ហើយអឺស្លាប់នេះគឺបងមកចែករំលែកណាខ្ញុំចែករំលែកហើយមិនមែនជាការបំផុសបំផររឺនិពន្ធឬបងមកឲ្យប្រីណោះខ្ញុំនិយាយទេខ្ញុំជួបផ្ទាល់រឿងទី1ដែរខ្ញុំចាប់ដើមខ្ញុំកំណត់កត់ទុកខ្លួនឯងមក ខ្ញុំ ប្រាប់ទៅលើទីមួយដែលខ្ញុំឃើញឯកាលឡើងមែនតើសម្រាប់ខ្ញុំយល់សពឃើញអីហើយរឿងនឹងកើតឡើងហ្នឹងទីមួយខ្ញុំអត់ដែរស្គាល់ទៅហ៊ានថៃសៀកជុតខ្មៅខ្ញុំយល់សពឃើញភ្នំខ្ពស់មួយហ្នឹងមានព្រៃមានទីហ៊ានខ្មៅភ្ជាប់ជាមួយនឹងព្រះអង្គដងកាគឺខាងមុខវាំងយើងមានបាញ់គ្នាមានបាញ់គ្នាជាមួយទីហ៊ានមកខ្មៅយើងតែខ្ញុំអត់ដឹងទៅជុតខ្មៅទៅហ៊ានមកថៃទេកន្លងមកតែមកទឹកមិនផ្ទុះសង្គ្រាមខ
nhà thôn đơn ấy tay nhung tụt không chết nhưng mà đại phèn cả nào càng ọt cay sau bao nhiêu tay gì ca thì ca bật hay ngày mui ngày đầy nhung ở đi sau khơi bông phổ cười lấy rồi mui bạc cát đi sau tha kia mà vô cột tới hay cọt đang mập lia nhưng thay đai nhung tới cái gì mà vô bông hay ngày nốt nhung cọ ban nhà pi từ này về đường gì đó nhung một chu bông cho đồn mui nhung tha ra đi sau lọ ấy khơi kia mà vô trái tư chân trái thì rồi tới khỏi ấy tư ngày về đường gì nữa hay chùm lái cổ xa nhung ngày nắng chung khi là o khang mình tên đây mình nghe đây chung khi nhung bay chung khi như vậy đừng o hay nhung có tu miên bông bò nhung bông bò nhung gì khôi người khôi vậy chứ khôi tên mình khôi việc ấy việc đó chỉ linh chỉ lơm đó bên chân tay nhung bên ta ra rồi tới chân như sao là o tê hay quát hay nhung chân nằm bị khnì chân nằm rôm bị khnì còn khai khai muốn khai khai đó dù là nhung khai khai nắng nhung miên hưởng muốn quát nhung thử cổ xa họ cặp họ ấy chứ nữa tại nhung ở miên bài nhà đòi dụ chủ đề sự mẹ bông bò nhung màu đậm muối nhưng lưu sừng đấy cái cô thuyền phèo tha bông bò nhung cái chạm lá phải không dục à ngay lừng gì đấy nhung phèo ở từ rồi tất nấn không dục đài cho dục về dục nấn bông bò nhung thở cái chạm lá liền về về dục sắp rồi sắp thở chạm lá chạm lá bên tên nó được chạm lá ôn dục sắp về về ôn dục sắp lầm láng ôn khổ máu về lừng gì ôn phèo về dục láng cái chạm bông sạp chạm lò mà tí pi tiết dục sắp khơi nhờ bông phò chỉ đồn môi tiết khổ xa là môi đài thà đan bông tơ ấy kìm vô bông ấy về thằng ngày để ảnh ngay xế và lõng tơ hướng ở một dù đá ấy đó có một bông tơ ấy mà giúp những kê không có tốt lưu dùm đến dùng hu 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 một cô thuê cũng bông phò xa lắp ấy nhưng mà ừ, tía đây nhưng mà không cho ra hai tay tía đấy vì đó nữa nhưng mà hai tay kìa nhung chụp hướng theo tiết khó mà du tiết trong cặp ổn trong bu ca du xong đây chỉ hai nguồn mà ta lại ổn đằng ngôn nó ổn ai có xong qua ta ai mò bị hại đời này ai mò bị chế bồn nhưng thật lọc mình kia ta khai xa hay nghe bọn ta bởi xin vì mà lơ ngủ nhóm nhưng mà chế ấy thì nhưng đừng ngủ ngạc thâu qua bảo chế, xây bảo chế bởi mà lơ ngủ nhóm xong mà nhưng đâng ở quấy đẹp mà bắp trăng trăng cùng ao chi bớt nè, cùi những người ngủ nè, ao chi bớt nè nhưng mà đơn chị ấy chắc ao mà phèo nhưng mà trăng trăng mà nơi ngủ nhung bớt, hay tu ao bớt nhẹ lại thay sai nhung bớt, về nắng chắc bị pê đầy nhung hiệp trong, cổ cô chi cái máu cái ao khơi nhung bớt bớt, chấm bùa cài như sắm đấy đi đi hạt đấy, bùa cài bỏ sai bỏ họ cú thon lên non non lịch môn nó có còn là như vậy. Vì hai đàn nó ở sọt nó nghiêm buồn dáng rồi. Ở một đất này ra nuôi chúng luôn tiếp ở luôn kèm ở miền đất nông của Bi Bồ Sát Na là chiều mà hàng hàng nó có bàn và trẻ là thả hai đàn nó ở sọt buồn dáng nó nghiêm viên hai phát cứ bật đàn đó trong nó nguyên là tê hồ đà một đà khó một đà có nơi rương này bật khó rương mình bật khó và đây hai thả mà đúng là một cái thả mà đúng đây kia mình dây mình dùng tụ tập tham viên này cạn
và chẳng để khác của con ai trong tam lục hiệp bạn nằm đà chẳng bán mê đây và tỏ tiếp tẹo bê bay chân em nhưng vì sao khơi ngủ xa tem của mối nhẹ một hẹo môn hướng xa lắm vì sao bê khác nẹ khác mà tật nẹ khác tìm kìm nẹ khác tìm lạc hai nhưng mà bông xa mà chết cổ xa ở của mối nhẹ cứ nhưng vì sao khơi kê một hẹo môn vừa lâu đó thì nhóm khai chứ bê khác nhưng kê nhưng mà trong vì sao khơi xa mà chết cổ xa môi nha thiết để mặt bông thơ chỉ rơi rơi chân tiết á vì thua ai nghĩa rõ là những khổ chất khả năng những đơn môn tại những chui cổ xa dựa bán đó bố hay mối tiết vì chỉ hướng một đại tha thua ở dương đọc ngồi ở rõm tha hay đã dương đơn môn ở dương chui của khổ đọc bán hay đã dương đơn người chưa chạp bạch nâng hay vì mình chỉ hướng chỉ chôn đại nhung tay chỉ chụp chỉ bởi xe phẹp bọn những buổi nâng phát xa thằng cô bó tức đây thằng cô cứ đã trao được dạ nè đó cái bài dạ đa kê như khổ nông thằng cô ấy thở là nhóm phọc kê nhưng chưa để lưu chạc chạc tốt lòng dễ tha về để kê nơi khăn ông tập bình cô á tay để lưu xuống đây xuống rộng chung thôn thôn nào phụ nữ mình cho bác bồn tại những mình thọc bù nhưng tôi bù mùi ông khó nhưng mà nhưng mình phải bông có chỉ khổ đây đấy bù chỉ đâu chi vậy bù họ là việc bù nhằm bù xuyện cho xó vì dạ bên mà tập ọt cao xóm nha ọt cao cao anh nghe hai ta dưỡng bù ở thòng đài chà ở đó về buôn nó về chặt chặt hẹp ở đó cho vì giờ làm về dùng là cái thao ấy dùng mặt trời tối dễ nên lười ở đó trời dùng đang im kề cho lười quýt à đây dùng lười vơi chứ nữa em lấy giống khai còn tái trong đường khai tái trong khơi trong lử về im kề kề dùng đọc chữ đã thức rồi tái chưa ngót ra rồi đục dùng đọc chung thông mà đục thông muốn hay ọc một bên hư đa lên cái ba thì gãy dương hạ mò đi nay dùng mà dùng nó như nhau bắt kề lầm lá lên xu ông nhưng thà ông mày cò lư xong đấy ấy đa lư cái ba thì gãy dương mày lư ọt đúng anh kề mà diêm dương thế không kề mà thay dương thế ở đây thì ủa nó không tập đấy nhỉ cứ cái này xả sệt cái to cái đa diêm nó không ở cô chứ nữa xem mẹ ở dương chưa có ọt khả còn ta xem ở bom ô khác thì thắng gì chứ mình đã đi chơi thôi mình đã đi chơi mình đã đi chơi xem ở bom ô này coi chỉ nhung quá chụp bình nhung với nhá xong bây giờ khuôn ai người ta khuôn ai chơi đấy bây khác luôn ở chưa lên khuôn ai nhá chụp hưởng thầy khai hay ngay mua thì lên từ sáng nghiệp ôn cho mà pê kê thư thì bố chi của bố bố chi sai thì nhờ xong sọc ở xem ở tây chia tây chống á cái tay là mình mà quay đi chống á nhưng từ lên không ra bố xem bố ai cái lên xiêm châu nhung bố về để cây châu nữa nhưng mình rom rê ở việc đi khi nãy snow hụ để chỉ tôi bom ô khác hơn cái lại cái ấy nghe nãy đang chua của lo của pol sasna của ấy chứ nữa hay giống như mình lừa đảo tôi thì nhóm lớp không khổ ra được cô nãy căng là chấn tay nhưng bắt sơ chưa thì hai sắp bên mình bị bom á chưa lớp rồi nay chờ anh chưa tập về từ châu chân chân bom á thì chê cảm ơn chê mình đã khác cái đâm tới cực kê cảm ơn xong xong rồi bài chứ đúng không? Nhưng mà ở cha cái kia bông chui lục cái thân không mặc kia nè bởi vì ta đa lên nhưng ông biên tư so hủ ấy dân chấn các bông ta bê châu hay nghe lắm tha ông dân chỉ say khai ông ạ chị bà nghĩ là môn bê châu hay nâng ca châu lắm ta nghiên sập hiệp khó khăn như mình cái là châu nó bỏ bát không khu nó bông nhưng không tục nghe lắm tha châu tam lời chật kê châu dương tam chất mình tha ô bây để kê châu dương châu hủ cái châu mà dương ngổn ấy châu tam rơi chất to bình chia dương thua để tam kì ô tha lư plên chánh plên ô dương lương tay hổm ở là việc tranh máu bay ba rồi mấy sign plên qua kì mồ plên bay ở sign thì mình mỗi mình mình bọt kê chứ nữa bọt bay ở sập hiệp bọt bay ở cái trạ bay to bay bọt bay sạch kì ô tô ong mùi chứ nữa về nó cho mà nhung nó của bà anh tục trẻ cô ấy bằng cô tục trẻ nhưng mà từ luôn luôn mai em ca đấy kia mai em ca đấy kia thương thương của dương chi dương và trang á luôn dương slay slang từ tiên dương hưởng đây hưởng trường và tháng dương và đào ông có ban được ao ấy cha có ban được ao ao để kia khu để đứng cái ban được ao ấy cha và đào con và đào con sọ cái thân hay con sọ và lấy test mai chúng ta dương rom chúng ta thời tranh bốc đua sọ vô đang bồng bởi chi con này là tranh tơ bởi không tranh tơ con cái à rõ muốn kinh tôn gì chứ nhưng mà tha ca để kê thua bơ mà lời dương đưa cổ không ai xin thất cứ châu tam lời chật bởi tam chật
thì chán và chưa thà liền hàng một châu không một châu lúc châu đường đường chân này đại khơi nhé đường chân này hàng đường khó chai cu mà gửi đường khó một châu ru từ nơi gần thì chán về cái thà liền ba rồi mày bo rồi mày châu đường hàng một châu khó châu nước đường châu tam thiệt chân thì một lần nó họ mất châu nó luôn lọc dân này vô dân này ạ thì chán cứ ghi vô đàn chân mình thấy sự nhạc càng bỏ sai bỏ phố sẽ cứ mình nên châu tam ở lần này chẳng đề nạp lời chân này nạp lời chân này nạp lời chân này bởi chân dân sao ấy bởi thử yêu thử hóa nếu hàng mà được mấy có chỗ nếu đời sau dân miên nhiên môi đời tha dân miên ổ bạn để sai dân chiều chiếc muốn mình đứng tha dân tu ông bác quát ru sổ bỏ ru bác quát vì muốn chỉ có ai châu dân bàn vì mình bị phê bỏ mình phụ ám ở nước nâng ba đồng mây khang ba đồng mây để châu dân nâng cư bê để dân miên phê được có thở ca mà phép ấy nè nam nè quát trong phép ấy tư đã tự đa tư nè nam nè chân hò tự đa tư chết cư mà phép dân châu dân thật dân dân tam phơi trần hai xong bây giờ phụ ám ở nước để châu dân nhưng thôi mình ám người châu ạm nữ đôi mình nhiên khổ xa bao nhiêu mồm đại bông phó lại kê chạc xa lạp nữa bồn về là bồn sọc con cứ con châu mò dung xế nhuông tha nẻ na chạc quá khăn nẻ na chạc khá tay ọt ọt gì đừng ọt về đánh giấy đó nẻ na để sờ mọp con nó cứ ngọt như một bông co nhưng cho dễ ca đi rừng mồm cứ chờ nội mưu nó gọt ọt gì à nó cứ lựa ba bụng bồn tay nẻ để chạc xa lạp nó kê tà tu hò cam kê kê chạp bày lì chạp kê chạp tay nơi mi nẻ đài ruông mùi thiết để khi khổ xa đái chà hay thoát miên đô bị nhiên là ba là mấy chỗ xế khang ạm được chỗ xế cứ chỗ tam phơi chật bữa dân chỉ dương tôn sao ấy vì nó như tôn soi phơi chật cái a châu dương bàn sự nghiệp ốm chia ai gì bàn tha ốm miên cây tam thai xa chấn ốm chia mình được mình nhận đôi chia cho ho á buồn đô bị a châu ốm mặt phục về đô miên của sao ốm a châu ốm mặt bay đo ngày đã tam tỷ miên nhẹ sập nó bông sậy chỉ đủ mũi nên bông phọt để cái chả sập cư ca về bố chia sọc bông sấy nên châu bao nhiêu mà lại được xả sọc cứ quạt sáng đây là lái câu nhé của ca mà hai sạc châu mà đó bông hồi cái chạm sáp châu mà đồ mà rịp rộp tay đo phê chúng nói để cái trong dễ bị nhạc này xử lắp con mà đẹp tiết lắm cư một bông con nó dễ lên chay sọc dễ lên chay một hầm chân ca để cái châu dưới cái châu giam tơ chật một ca hay mươi chỉ tu tới tiết bông bông khác để con tôi còn chưa đưa ra thần bờ kê nhà đi thơ này nó thơ á đại ông tay và tu miên nhóm hay nhưng cho lông cắt bọt vì sao không ai ca đại cái thôi dương cái châu tam lời chợt cái dương tổ khủ tiên môi chân bóng tờ tổ cái tiền thì mới mà o khó khủ thằng bộ hay không chợt cái những khó khủ thằng bộ khó khủ thằng bộ anh chớ à lời chợt dương nó bị chết thằng to thằng chán lắm một anh buổi tiệc tháng anh thở bơ cái thơ anh chớ cái thôi dương châu à lời chợt dương qua cái châu ba nữa một anh chớ ca đại gì cái châu châu dương ba đó là sao lời chợt dương ba cái châu nó tha mình khủ mũi nữa ở ta khủ khủ trong phía khủ biên này chẳng có thua nè sọc nè khùng có mình thở trong ám trong thâm mục nó thua nè sọc nè khùng chẳng bởi xin chỉ dương tăng trong hô khu này rừng môn nó chè khủ khủ cho đồng ta nhóm khăn nó mình nè anh nằm cho nhóm ba như thua chết khu này rừng môn nó cứ thư ở chỗ bàn ta bởi phơi chất dương sáu cái ai thua dương chỗ hay ở dương nền tinh nó chè cái thua anh chỗ cái thua anh nó cái thua dương chỗ bàn sắp lên chất dương sáu anh ấy sầm nhập ở anh ấy bị châu chia xác khá dương châu bồ đàn khá sầm nhập dương phong cắt được luôn anh vì muốn nhưng sao ấy nhưng sao với chất hay của sao mãi những tay chưa được lừa quay chừng nữa khăn thở che thở thôi che gặp khổ gọi đòn che khổ gọi đòn chưa phải khá nhưng nó sốc sốc cho thở khổ mất có cách mồm có cách phim phim phải khổ khá cái sốc dương nó buồn cái sốc thôi mà dương mồm khổ khá việc đẹp là thang con riêng chết tại con mà thua dương hết con mà mơ dương và anh vô là ăn này để ôn gì hết vì con thua dương hái con thơ đôi chỉ mặc đo dương quỳnh vô như một gì hết cần đăng khai cho làm dương chứ xin ra rừng ca châu rụt chợ ấy thế mà tôi phải chọn bón đấy nhầm thật hàng này mình toàn chọn ba lọ cha mình toàn biết mẹ bỏ xa chọn ba lọ vì rừng ca châu rụt ca sao rụt cha mình đang thay ca châu lúc châu nào được biệt mấy การจัดนั้นจัดได้ระเบียบไม่ได้เปิดกรอบให้ปันแต่บ่ได้ตะเพียบรวมได้ยืมมือเคยที่จะการทางวัดสมาธิเองมาแพลนได้ยืมเด้ใครเช็ดบ่ามาตัวมาโจลจับตามรวมยืมเตอร์เจกุมเรียนยมกุมเรียนตามรูปเพียบตามสิบเซนตามไอจุนการได้โจลครูพระนั้นเรียนเตอร์บ่อไม่น้องbuồn pram bồ bơ bồ bơ bồ bơ nó chạy múa châu môi bồ thì môi nó châu môi tiền mình thấy
và chẳng nhóm kết tha hay chẳng xong cài của lại đi nữ dị tí để trời á chẳng trời một phát đầy cực nhóm xong mà chia sai thì xong đã ổn luôn để lúc cùng là cụ để chơi nè xong rút để còn nữ dung để bà bị tha ba rồi mời đến này chẳng nhóm xong cài chỉ bị để trời mà trầm trời thì rừng ba rồi mời tôi chỉ lúc nhẹ này dây chìa nữ dung mà này không ngay ấy cho ấy còn thế bị nắng bị hot trời bị ba rồi mới nó cứ sầm ai từ ba rồi mới đằng đọc trong ca sầm song rồi bỏ cái sầm na sầm cột chữ đang miền ca ao tiên là ba rồi mới xây là ba rồi mới đây cái mẹ ba rồi mới chỉ đá nặng còn thế đôi cô xây bỏ sai thang ảm nuôi hơi năm ba rồi mới từ khóc lý rồi còn thế rồi còn nghe nó tạm ngày rồi thời còn ổn còn thế ประเภทอ่ะมนุษย์นั้นคือมีโดยเทคนิคจํานวนบารมีบ่ยังตราปีบารมีมีตรําตรายจริงจังมาสิខ្ញុំสังเกตឃើញថាគ្រូខាងចូលរួមមកចំនួនហ្នឹងពេលខ្លះក៏អត់ដឹងថាបារមីហ្នឹងជាស្អីផងបារមីហ្នឹងជាស្អីផងគាត់បកស្រាយអត់ត្រូវគ្រូត្រូវគ្លៀនណាសម្រាប់អ្នកដែលអត់អ្នកដែលខ្វះការយល់ដឹងគេជឿហើយ ហើយបើសម្រាប់អ្នកដែលមានការយល់ដឹងគេអត់ជឿទេគេមើលឃើញពីចំណុចខ្វះខាតបាទចោះមកហោចឹងអានេះគាត់ថាជាការសំឡងពោរបស់ខ្ញុំសូមឲ្យអ្នកដែលកាន់នៅព្រះពុទ្ធសាសនាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយល់ដឹងឲ្យច្បាស់ហើយប្រើឲ្យត្រឹមត្រូវទៅលើពីបារមីនិងបារមីបាទព្រោះតែស្អីឡើងហ្នឹងបារមីកាន់បារមីកាន់បារមីចូលគ្រូនេះគ្រូនោះបាទ ហើយសម្រាប់អូនចូលយ៉ាងម៉េចដែរសម្រាប់អូនដែលបាត់ប្រសពអូនតាំងពីក្មេងរហូតដែរអូនជួបមួយគ្រួសារអានេះវាយាយចង់គេថាអ្នកស្នងរូបឃើញអ្នកចាំយាយចង់រូបចាំបាទយាយថាស្នងរូបចូលរូបស្អីចាំអ្នកស្នងរូបនេះវាមានបែងចែកវាច្រើនប្រភេទបងតែប៉ុន្តែអ្នកស្នងរូបនេះគឺទីដៅដែលអ្នកដែលគេឲ្យមកគាត់សត្វលោកអញ្ចឹងណាបងគឺជាអ៊ំខ្ញុំគេដាក់ញាតឲ្យមកគាត់សត្វលោក ជួយតែអ្នកបាក់ដៃបាក់ជើងដោយមន្តាទំនប់តែគ្រូសម័យឥឡូវនេះហ៊ានចេះហើយទីរនឹកហើយហ៊ានចេះហើយមកធ្វើគេធ្វើគេហើយដោះគេអញ្ចឹងវាសាបលៀនវាធ្វើឲ្យសាកម្មពីចាពីបុរាណគេថាពីបុរាណមកគ្រូបុរាណនេះខ្លាំងណាស្មៃគឺខ្លាំងលេខ1ហ្មងដែលពីដើមមកសំបីតាបងក៏មើលទៅពីដើមមានតបខ្លាំងៗណាស់ដែលថាឯសាស្ត្រទឹកដីត្រូវអត់បង ដោយសារគេអត់មានកិច្ចផលប្រយោជន៍ទៅឡើយសម្រាប់ខ្លួនឥឡូវពេលដែលរៀនចេះហើយខ្ញុំឃើញអ្នកខ្លះទៅក៏ស្នងរូបថតចង់ល្បីដូចថាប្រព័ន្ធសូសលមីឌាថតប្រកាសបង្កិនឬក៏អ្នកខ្លះទៅណែនាំពីចេះយូរយូរទៅលក់ផលិតផលទៅលក់ជាជាវអានឹងអត់សាកសិតទេអានឹងយើងមើលពីរូបភាពទៅពេលខ្លះបង្ហាញជឿថាចាអានឹងគាត់មានតួអង្គប៉ុតកាន់គាត់មែនប៉ុន្តែដោយសារភាពលោភលន់របស់មនុស្សលោកចង់បានលុយអ្នកលោភលន់ អញ្ចឹងធ្វើឲ្យលោកលន់ហ្នឹងភាពលោកលន់របស់គាត់ហ្នឹងធ្វើឲ្យទៅជាជាវនីទៅថែសានេះចេះតែឡៃប៉ុន្តែជីវទៅដាក់នៅផ្ទះអញ្ចឹងអត់សាកសិតទេគ្រូដែលខ្ញុំជឿបំផុតគឺគ្រូបែបនៅបុរាណនៅស្រុកខ្សែនៅតាមបណ្ដាខេត្តចាស់ចាស់បុរាណដែលគាត់គ្រូដែលមានតែខ្ទមតែគាត់ជាគ្រូដែលអត់មានទីតំណប់ ដែលមើលយើងដោយមន្តាទាំងអស់បងខ្ញុំជឿខ្ញុំជឿអត់ប្រកបពូខ្ញុំមានអង្គខ្ញុំជាគំរូអញ្ចឹងខ្ញុំស្នើទៅបងប្អូនដែលមានស្នងថាស្នងស្នងមកចុះបើសិនជាកាន់ឲ្យបុរៀនឲ្យបានសម្រេចឲ្យសុំកុំយកអានឹងយកធ្វើជាអាជីវកម្មធ្វើឲ្យខូចដល់អ្នកស្នងរូបផ្សេងផ្សេងដែលគាត់កាន់ប៉ិតជួយដល់ជួយដល់សាសនាដែលដែលផ្លូវងឹតដែលមនុស្សយើងដែលអ្នកអត់ដឹងគេអត់ជឿហ្នឹងណា ធ្វើឲ្យគេកាន់តែលែងជឿទៀតពីកាន់តែសាបរលាបចាកាន់តែសាបរលាបហ្នឹងហើយយើងត្រូវថាពេលដែលយើងកាន់ខាងស្ងោមករបីនឹងតម្រូវយើងស្មោះត្រង់មិនកុហកមិនកេងប្រវ័ញ្ចមិនគិតអាក្រក់លើអ្នកដទៃបាទពួកខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់បងខ្ញុំមានគេកាន់ខ្ញុំមានរបៀបអាក្រក់ដូចគ្នាបើតែខ្ញុំដែរលេខតារាងប្រាប់គេថាអូខ្ញុំគេកាន់ចេះខ្ញុំបកាយចេះខ្ញុំបកាយចុះខ្ញុំអាចមើលម្លឹងខ្ញុំពងគិតអី ពងនិយាយមកខ្ញុំម្នាក់ហ្នឹងពងគិតអីម្នាក់ហ្នឹងមិនអីខ្ញុំអាចមើលធ្លុបពេកខ្លះពេលខ្លះខ្ញុំពងនិយាយម្នាក់ហ្នឹងម្នាក់នេះចេះញុំនិយាយហើយស្អែកឡើងរឿងដែរខ្ញុំនិយាយតែគេកាត់ឡើងទាំងអស់បើតែខ្ញុំអត់ដែរគេអីកាំងទៅអីព្រោះយើងអត់ចេះអីទេព្រោះខ្ញុំចេះមកពេលដែលអ៊ំខ្ញុំហៀបឲ្យខ្ញុំហ្នឹងគឺអ៊ំមិនទទួលអីគេកាមឲ្យគឺខ្ញុំអត់បានមូលហៀនបន្តពីគាត់បានច្រើនទេអញ្ចឹងខ្ញុ
chà hay xong ơi bông ôn này tăng snong rù xong cùng lai chà cùng lai cùng phô bê để dừng snong rù chô rù thua ơi mùi dừng thua đòi ca cổ rục chê bị chết thua đòi phía smog tróng thua đòi cùng trong ban bà chai mùi vinh mơ mình đến mơ đòi ca pro sát á bị thả pro sát mùi cứ ca chui mình chùi mình đứa đây mình tới đây ca tóc snong rù vinh anh ấy nhưng con làm cái một tí nhưng trong gì mình vừa chả cái này là làm bỏ hôn cho nó những cái lò mình thèm là sẽ bây giờ cái nhóm cứ quan tro ta cùng ao nhiên là rụp hiện bài đang mới chúng ta បងរបស់យើងលោកអាមនុស្សនឹងចូលមែនចាចាបាទខ្ញុំចាំចឹងរៀនច្រើនណាស់ចាខ្ញុំពោលខ្លាំងហូតួអង្គគេរំថាតែតែមកធ្វើតួអង្គឯងដូនតាយើងធ្វើដូចជាពលៀងនេះពលៀងខ្ញុំចូលចឹងអានេះមេរៀនដែលអង្គខ្ញុំបរៀនខ្ញុំហើយខ្ញុំបត់សតអង្គតសម្រាប់ខ្ញុំធ្លាប់បងពីចូលធ្វើតួអង្គនេះក៏អង្គខ្ញុំខ្ញុំធ្លាប់ឈួតគេមើលខ្ញុំធ្លាប់ឈួតណា ខួរអត់មានចិត្តទេធ្វើខួរអញ្ចឹងវាធ្វើជួបរឿងឆ្លងមិនទេណាខ្ញុំបើនិយាយទៅវាហត់អស់ហើយរឿងខ្ញុំវាច្រើនរឿងទៀតហឿងណាដែលយើងអាចថាជួយជាប្រយោជន៍ជួយដល់ថាសង្គមសម្រាប់ក្មេងៗជំនាន់ក្រោយគាត់ជឿថាប៉ັດជានមានបារអីថាតួអង្គស្នងរូបមានបារមីពួកខ្មែរយើងជាពីប្រាមកគឺខាងបារមីគឺខ្លាំងណាស់ខ្លាំងមែនទេបងបងហើយខាងបុរាណបុរាណថាដែលមានប្រល័យពីមុនពីមុនគឺខ្លាំងអាចថា ដែលយើងខ្វល់ហើយយើងស្មារតីដល់ជឿដែរថាកើតដល់ពីបុរាណយើងស្មារតីដល់អាចមានមែនហើយអញ្ចឹងយើងធ្វើជារឿងអីមួយសម្រាប់ក្មេងជំនាន់ក្រោយអាសម័យជឿនលឿននេះគឺហត់ដល់អត់ជឿទៀតហើយយើងមកធ្វើឲ្យញាក់ញាន់ក្នុងបណ្ដាញសង្គមបត់ការដែរអញ្ចឹងសូមពៀវនៅដល់បងប្អូនឲ្យគាត់ហ៊ានចេះមិនថាគ្រូអត់មានមិនថាគ្រូខាងស្នងគ្រូខាងអីទេសូមឲ្យគាត់ចាកុំ ប្រសាទដោយការមើលមនុស្សដែលចេញពីចិត្តជួយមនុស្សដែលបដិសេធកុំប្រសាទបែបចង់បានបច្ច័យគួរប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណោះចា៎ចា៎ហើយបានជាកម្មវិធីខ្ញុំនេះអញ្ជើញពេលណាអញ្ជើញខាងក្រុមខាងអ្នកដែលចូលរួមខ្លះអ្នកដែលជួយមកហើយការបិទបិទហ្នឹងដើម្បីអញ្ជើញមកឲ្យគាត់បកស្រាយវាតាពេលហ្នឹងហើយជារួមរាល់ហើយប្រិយមិត្តទាំងអស់គាត់មើលឃើញនៅខ្លួនហើយ ពុកម៉ែបងប្អូនទូទៅជនជាតិគាត់បានសួរដល់ខ្ញុំសួរជំនួសទៅដូចចង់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 ចង
rồi ta hôm nay nó dễ nhìn là những sắp xa là yêu tiền tôi nhớ kêu nó có ai cũng chọn là cầm tiền dễ hạn chọn thì còn đây chỉ cả lộp bằng trắng nơi tây rương thì có nó nói cùng mai bỏ ôn nó tu sinh lịch chốn do từ kết năng bị trả rồi chưa được bằng chưa ອັນນັ້ນອາໄສເລື່ອງລົກແນ່ຈັ່ງກຶດມັນຈານຫັ້ນໃຫ້ຄົນອ້າຍຈັ່ງໃດໃນຕໍ່ນັ້ນກໍາທີ່ເດີ້ຕໍ່ມື້ທີ່ບ້ອງບໍ່ແນ່ກໍຊື່ເຈັດຍຸງຊື່ຄູສົມເປຕໍ່ຄູສົມມາໃນຈັ່ງຈັ່ງກົມກົມຕີຕະປີຕະປີຄູຄ້າອ້າຍເຖີຍຍັງຈັ່ງຍັງຄືອ້າຍຈຽນປະສົມຕໍ່ປະສົມປະສົມກໍຄ້າງກໍທີ່ອັດຖ້າມີປະທົ່ວ บ่ยิงมีปัญหาอีหยังต่อประสงค์สวยตึกสวยเติ้ลหรือก็หอครูแน่ได้ยิงชื่อจะท่าគាត់ជាครูได้ល្អครูคลาสก็ยิงជាជំនាញแบบบ่ทําไปได้จังคือครูคลาสធ្វើយើងទៅដឹងចឹងហើយធ្វើយើងហើយដោះយើងเนี่ยអញ្ចឹងដោយអង្គទូមានហោครูដែលមានស្បងកុំហោครูដែរ
chăm vì giống ấy dân mưa kẹt đằng khổ bị khi chẳng hạn chẳng nhưng thử không biết ấy khang gì và xong có quân có thò và xong hay bom ôn ra ở đại quân ở chưa lừa bây giờ nữa ai chả châu sa hưởng vì tiền được bao ta xuống chia hưởng môi đài chạy đầy ở khang tên thì mẹ đã ở chưa lừa lần ngày nhưng tay người ta khổ hưởng phiền được bao ta xuống làm phiền môi đồ phiền cho cứ lỗ khang mình tên khang ở bài lỗ ở xuống cho đạp ở bông sấy để áp thì bài nhé chà hay bông ô đề ở chưa lơ lơ người ngất bông ô đã chưa lơ lơ ở ba đồng mấy được bông ô đã chưa lơ lơ càng ở nắng rồi cả bông ô đã chưa hay sụp bể cũng chưa sụp bể nhưng thời châu tập ở bờ bát lục ta xuống mấy ban trời trong bông ô mình ai đứng thang bờ bát lục ta xuống cứ chuột ấy kha miền ấy kha cứ là om đẹp chỉ cả đặc trưng là con mai tiền chà chạy để bông ô ha châu mơ bờ bát lục ta xuống ở ban trời hay bộ hoạt động ta xuống cứ lõ khăn hình tên chạy mình lấy mình đưa vào vừa lõ chạy mình lấy thô á chui ở đi tha như thế bộ hoạt động ta xuống ra mà cứ lõ khăn xem nhà bông ô đã chưa lơ lơ gần lơ bà mấy ai chưa ra bộ hoạt động ta xuống ta bị phiền môi hồi đọc hiện và chọn vậy ta bộ hoạt động ta xuống chạy nào chạy chạy ở quân trần chạy ở quân đang bị thiên có ban chia cho một đoạn tin bật chọn hai ta xuống ก็ส่งออกคนเราโพสต์ในเพจพระหานของการใจเงินในเรื่องราวในโพสต์บ้านจุดตัวก็โดยที่บ้านไปสร้างพระหานในโพสต์บ้านใจเงินในใส่เรื่องทางอ่านนะจำนวนนักจังนักจังไปเจอโดยโพสต์ในเรื่องทางที่ลูกเอซูนได้ท่าจำเพียงลูกจีในโดยที่เรื่องบ้านจะสร้างในโดยที่ลูกเอซูนได้ท่าจำเพียงลูกจีในโดยที่เรื่องบ้านจะสร้างในโดยที่ลูกเอซูนได้ท่าจำเพียงลูกจีในโดยที่เรื่องบ้านจะสร้างในโดยที่ลูกเอซูนได้ท่าจำเพียงลูกจีในโดยที่เรื่องบ้านจะสร้างในโดยที่ลูกเอซูนได้ท่าจำเพียงลูก
YouTube, TikTok ấy nó cứ cắt video nó hay vô xem lên tới body dài rồi đi vào đi sắp xài bản to tiệt chạy hoặc là lục hữu xuống nó khơi tham liên ca tự tu quan tro tràn mền tên à rụp bay nhung bài bạc muôn nặc cùng bài bảy nặng cha hơi ở chỉ trong cái này đấy ta bằng đèn liên tiệp bảy bảy nặng bảy năm cha ta đo cùng mẹ bằng phụ ôn cha ở nhiều khi mà zoom khán đài thấy tôi đây bớt xanh chỉ mì cà bỏ sẻ tới lớn luôn có và hạt lại nè hay có zoom ôn bò thành phi ôn chắc là một cái bóng ảnh được ôn sấy đấy là đài sấy phi nhiều khi mà ngày nay hay ở bài này nhiều khi mà giấy đi chỉ cà bớt đài nhung chay mình lấy để nhung sọc chụp to hay có zoom bò ôn ở khi đi nhung giấy bị khang đam chân cho sao của lúc ta xuống ở ban trang sai đồng bây sắp sai ở bộ phút của sát nà bọc mai dương chà hay đồng bây ở bộ phút của mai dương còn đồng bây bộ phút bọc luôn anh chà chà hay ai còn chưa lừa bây giờ khác chưa lừa ở sau mấy cái vì sao làm mệt rồi à bây giờ được xong chưa chưa lại lừa ở control của anh ban chưa xong tới lừa bây giờ chuẩn bị chẳng hạn chà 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 ok chị nghe liền បាទអរគុណសម្រាប់ការចូលរបស់អូនស្រីហើយកម្មវិធីយើងក៏បានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយប្រសិនបើពុកម៉ែបងប្អូនលោកអានិងប្រិយមិត្តមានរឿងរន្ធត់រន្ធត់ឬក៏ពាក់ព័ន្ធនឹងអាចកម្លាំងដៃជំនឿផ្សេងៗចង់ធ្វើការចែករំលែកតាមរយៈកម្មវិធីឬទៅរន្ធត់នោះអាចទំនាក់ទំនងមកកាត់ពេក របស់ឲ្យមិនមេលីបានសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានបំណងចង់សបស្រាយនៅផលិតផលនានាឬក៏ស្ថាប័នផ្សេងៗអាចធ្វើការទំនាក់ទំនងមកកាន់ផេកដែលមិនមេលីបានផងដែរចា៎យើងខ្ញុំសូមគោរពជូនពរពុកម៉ែបងប្អូនលោកតាឲ្យជួបតែសំណាងល្អសុខបានល្អគ្រប់គ្រប់គ្នាសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំសូមជម្រាបលាទូកាយធម្មជាតិបាត់ទុំមួយប៉ោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់សំខាន់ការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករ pH រហូតដល់ 7.9 ធ្វើឲ្យសុខភាពរហូតក្មេងជាងវ័យពីធម្មជាតិពេលក៏មកលៀងដឹកដល់គេហាក់ថានគ្លៀមហូមសម្អាតមុខមរុំ VP ធម្មជាតិមោទនភាពផលិតផលខ្មែរដំបូងគេបងអស់ផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុនសំពីមរុំធម្មជាតិ 100% ឃើញផលិតផលយ៉ាងច្បាស់6សប្តាហ៍ VP ធម្មជាតិប្រភពនៃសម្រាប់នឹងសុខភាពមានលក់តាមហ្វាម៉ាឬក៏មកតាមលេខទូរស័ព្ទនឹងពេកបានផ្ទះអីវ៉ាន់មានអីវ៉ាន់រាប់រយមុខដូចជាសម្ភារបំពាក់អនេលការបស់ប៉ាប៉ាប្រកបដោយគុណភាពនិងតម្លៃសមរម្យចូលមើលក្នុងពេកកំងអីវ៉ាន់ចាប់ពីទីមុខឡើងហ្វ្រីដឹកជូន25ខេត្តក្រុងសាប៊ូសុខភាពអបអសាទរផលិតផលផ្នែកគ្មានជាតិគីមីផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុន 100% បោកគក់សម្ភារបំពាក់មនុស្សចាស់និងកូនក្មេងប្រកបដោយសុខសុវត្ថិភាពនិងគុណភាពសបស្ាយពាណិជ្ជកម្មបង្ហាញផលិតផលសេវាកម្មរបស់លោកអ្នកទៅកាន់មនុស្សទូទាំងប្រទេសបានកម្មវិធីរៀបរយរំខ្លួនមួយខែត្រឹមតែ $250